Athak, athak. An. APHLC pangtang atum itum helo de ho non office ke mo so cheng ke hailo. Itum ke 100% non MAC helo te totally 100% ke hailo. Ingno bo. Dei. APHLC party pen jasemet pini Socheng ahavar along ladak constituency office kekim ponji aphan pini APHLC pen President Secretary aphan hangsi bangso office kekimji aphan pini Socheng constituency a President a Secretary pen japon linsi ladak lapen LA asor ta nangkachetongdun do, ajahak a leaders atum do, lapen women wing, women wing, youth wing, kadokave la alanglitum chelangsi pini bangso APHLC Socheng constituency office kekimji aphan pini tarik 12 December achiklo pini pen kapangchenglo. Lasi homosti 26 along sitame constituency office abangke dorep nai pusi pini nelitum Socheng constituency office kekim along pen pangdaklo. Lasi jasemet non kevangji town committee election pen chenglok, MP election pen chenglok, MLA election pen chenglok, MAC election an labangso All Party Hill Leader Conference bangso party kapehai aphan Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat aphan sitame nelitum ahin pen kachiningri abangke jasemet non kevangji ove kimi labangso kethurmi ove atum kachesong pon thumi labangso APHLC party along ke-ongdung Karbi Anglong adang arat sitame bangso a-party along pen jakong nangkacherap ponji aphansi kadokave pini as a whole Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat aphanta chiningri ponlo. Kardom. Eli isi petang po. Pela dolong tok nangpo. Dong ne de, dong ne. Pen labangso ahem tangtektek nelitum klem ponverpo. Lasi ketangji angring kedung hangyang lo pini arni sida tame jarbop arbak thai, kek nangle thai ja thai, ting kadokave ready lo. Lasi non kevangji arni pen abangke ting kedip la berenda kekim ke lahai si nelitum chingvai ponlo. An akam ta petang ponpo pusi pini neli ahin pen klardak alam pachini ponlo.